Something's gonna bring the change. Journeys we are meant to take. Something at the edge of space, calling us to fly away. Why do I feel like I linger? Linger between the words to say the words to remember. I will take control. And always so. Halo! Halo, witam was na strumyku. Dobra, czekaj, kamerka sobie przełożę. Dobra. Czekaj. Lukas, siemanko, siemanko. Dobra. Działa wszystko. Muzyczka też fajna gra. A tylko ja zabiłem. Ajajaj. To szkoda, no szkoda. Kurwa, kuda to nowa. Ksawery, siemanko, siemanko. A Black Opsa Ksawery gromy teraz, wiesz? Ale... Kurwa. Ach. Ale potem może pyknemy se. Ładnie. Kurwa. No to jesteś w nieodpowiednim czasie tam, no. Kocik, mam cię. Kurwa. Ja też cię zaraz będę Aha, dołączyłem do serweru, z którego zostałem wywalony. Nice. O, z Dankiem jestem. Wróciłem do samego teamu. miał. Tam bez różnicy jak się wyrzuci. Kurwa, bla. Kurna, nie umiał trafić, Kurwa. Jest jeszcze ten... Jak- Ja. Ja. Prestiż trzeci robię teraz. I dobrze idzie do pierwszego, żeby dojść. Ja będę górą w takim tempie. Adamek, siemanko, siemanko. No, Ale poraził prąd. dawno cię tu nie było. Ale trzech. Ale jaja to. No dobra, no. Trzech się stawili tu. Blaku zaś kurwa wyskoczył. O buzie. No kurde, przez gnoje spadłem, no. A, muszę sobie broń zmienić. No brawo. Kurwa. O, No jeszcze jeden. O ty pało, myślałem, że go ubiłeś. Kurwa. Kurna. Black. Się ustawił. Brawo. Kolego, tak jest. O, nuta leci, no grać. Brawo, brawo ziomek Genil, no brawo. No, zaraz zostanę wywalony. Aha, połączenie przerwane. Pierwszy raz. Tak, przecież mam maksymalny... Kurde, tu wywaliło. ziomka Genilga. Jak przykro.
Mówi się inaczej Tut Me Light. Co, Cholera, jak spadłem. DJ-a nie ma? O. A co jest grane? Czemu? O, a przegraliśmy? Nie było. O, na to mnie zdjął na mnie. Mhm. Tak, One wiesz. kill. One shot? Nie. Coś mi nie chce... Ten serwer coś nie chce mnie. No właśnie. Bo subskrypcji nie dałeś pewno. No, a dałeś tu Tak. subskrypcję? I dałem. Ej, Jeszcze obuzie, dawno. a dałeś To ty co ty tu subskrypcję? robisz? To co ty tu robisz? Nie? To no to czekaj. No. Chyba nie. A wsparłeś mój kanał donacji? No. Nie. A dałeś te A ludzka? właśnie. Ty. Luca dodałem. A daliście ludca dzisiaj? No, dzisiaj a ja jakoś nie widzę, nie przyszły. Jeszcze się nagra i No. to wrzuć. A dałeś Ty. Luca? Ciulu, a dałeś ty ludca? Quick draft. Ale nie ma quick pada. To ja nie chcę. O, free. Creative, class. Cyk, cyk. A, może być. Może być. Jest, no to dobra. Tu nie ma. Dawajcie na fringe. Item Classic. Exodus. I co tam ludziska powiedzie ciekawego? Jak tam życie? Jakie plany na wakacje? Zajebiście. O Namek. wakacjach jeszcze nie myślę. No, wakacje, kuźwa. No musi być jakoś pozytywnie coś, nie? I telefon mi się rozładował. No nie. O, Black kontra my. A nie, wąski jeszcze. John Cena? I z nami. Bo Ci kolega powiem, John. wąski rozumie, że on tam osukuje nas. No, on tam rozumie... Już od dawna No, grał. on tam opie... Dobrze oszukuje. Tak jak ja. Mam tego Ja dużo grałem na pendrive'a PS3. włożonego. Czekaj. Mi to widać, że z czasem się screen wyrobi. O, ja w kody grałem tylko na kompie wcześniej. A ino kody to na kompie wpisywał. Na wygrane mecze, ja? Nie tylko. Bym strzelił swojego. No nie! Ja muszę uważać jak strzelam. Koniecznie. Tego No. to dobrze. Kurna. No, No już. nie stali. Kurna, zabiłbych cię. Wierzyłbyś mi. No, to ciśnie. Ej, wszędzie widzę moich. A nie. Wąski. Kurna, Ferka został Black. No, to nie. Nie, nie gra. Kaoni latają. O! Aj.
I oni tu w ogóle grają, kuźwa? Ej, No tak, kuźwa. Ej, bo się czuję, są na mapie. Swojego, tak. Ej, wy kurwa lotocie. Tak, jeszcze raz swojego, tak jest. Jeszcze raz do... co tu? Kurwa. O, wyleciał. No bo mnie zabił. No, 2 razy nie dostałem. Nie gusy. Zakuczył jak mnie zabił. Mi się nie zabiłem. Ciebie się likwiduje. No właśnie. Gdzie? To Położył. jest ostatnio ciężko z tym. Mogę powiedzieć. A jeszcze Kurna, ale powiedz mi... Panowie, nie wolno wchodzić w ogień. No jak ktoś specjalnie chce kogoś z... No nie wiem. Nie pchać się pod lufę. No tego pana trzeba coś mocniejszego. tylko się odwróciłem. Zaś mi ktoś tu leci, kurna. No nie. No to nie wiem, co ten Robin nie wkurza, to leży kampi. Gdzieś jest. Blaku. No i znowu Robin, gdzie on jest? Gdzie on kuźwa jest? Nie... No w ogóle Ale cię mnie Black... swajczył, Nie Mendo. wiem. Black Nie wiem, się gdzie on mnie leży. wtopił z tłebie, gdzie mnie nie widziałem. Co, mnie? Mimo to, że biegłeś na mnie, to ja ciebie nie widziałem. Nie wiem, albo mi się coś w oczach zwaliło, ale ja cię nie widziałem. No tak, to około trzeci raz już mnie zdejmuje. No co za pojebany człowiek, nie? Zaraz pana dostanie. No dobra, pierdolę, no bo to już... Hostile UAV spotted. To jest najgorsze, jeżeli twój cię zabije. Multiple hostile UAV Akcja idzie, on kuźwa... deployed. A, Nanek. No, go wykosił. Kurwa, wyczaskał jak małe dziecko. A! Ja ciebie też. A bo on tam nie patrzył, wiesz? Dobry refleks. Ła, ła. Jakie obrażenia się tu dzieje. Nie. Ta gra rodzi przemoc, pomocy. Co? Co? No jednego typa to zawiesili w szkole, bo w takiej gry grał. Ale to nie w Polsce. Kurna, plec. No Robin. Kurna! Refleks ninja, rozumiesz, 2 dni później. Ciu, 5 na mnie wyleście, 5. No kurwa. Patrzyłem się tam przed chwilą. Nie było nikogo. Suck my dick. Mamy jeszcze szansę Ja. wygrać. A, no weźmy się do roboty. Właśnie widziałem. A, to se sami sz... Kurna. Oj. A już od tego krwi zdobyłem. To się liczy.
Aj, wiedziałem. Kurde. Hej, ten ciurstan. Dobra, utrzymuję się. Kurczę. Friendly UAV inbound. Aj, kurde. Blaku. O, Szybciej strzelasz niż myślisz. Friendly HCXD. no i o to chodzi chyba, nie? Friendly UAV inbound. Wiedziałem, że plec mamy, ale i takie... Udałem. O, ty pało smrodlawo. Ty pało smrodlawo, ty. To nie wiem. Uhu! Kampera załatwiłem. Tego Robina czy... Hostile Hellstorm overhead. Wąski. Ty tymi ścieżkami podążasz? Ja, jak kot z was. No właśnie. Stare ścieżki chciałem sprawdzić, a tu... O patrz, Blacku wyskoczył. Kurde, skąd ten Robin? Nie wiem, gdzie on jest. To Robin się cyklał. Ul mnie było. Wiem, że się kryje mocno. Ciul. Got this. Nie wiem, gdzie leży. Ty kretynie. A, myślałem, że mnie nie zauważy ten HD. Kurde, znowu Robin. A, nie wygramy. No nie. Że nie ściętej głowy. Kurna, że nie umiał wytegować, Strike inbound. Furiat. Nie, Ja nie. zrobiłem już Drugi. furiata. O, pod dziobkiem, no, nieźle. O, mój kill, o, proszę. No, ja bym ostatniego zdobył, bo już furiata zdobyłem. Ale mamy headshot. A John Cena, czym żeś to tam uszczylał? Kudą. Spójrzcie na mnie, co to będzie działo. Tak nie wskażę też. Nanek 9-19. 9. A nie no, dobre KD mam. A co tam KD? I tu się... Oni dalej w FIFA grają, kurczę? Kto gra z kim? Te kijowe i te inne. O, przyjęło się. Blacku, przyjęło się. Ty, a co? Mam nadzieję, że mnie słuchacie. O, Nuketown chyba. Nie było jak wczoraj, gadam przez pół godziny do siebie i... Nic nie To wiem. szkoda, że Wiktora nie ma. Czemu? O, fajnie by Czekaj, było. Eldorado jest? Lata. Tylko mu czarny rynek jeszcze jeden. Czekaj, dzwonimy do pana Eldorado. Bo jeszcze odbierze. No, może. No, O, grosz? Jantes jest. No to kurde, pisze ci, a nie odpowiadasz. Tu już ekipa John Cena, wąski, No, szeroki, dobra. krótki, także wszyscy czekamy na Taki. ciebie, no, na razie. Braku, No, no wąski, i szeroki. Co będzie? Ej, zryw. halo. Słyszeliście? No, co tam będzie? Za halę w mordę walą. No. O, Black Control. Słuchaj, I wąs. ty się chyba dawno kawy szpitalnej nie pił, co?
Lubisz to? Ja dawno kawy nie piłem. Jeżeli... A słyszysz, a dubałeś czerwone kozy? Czy dubałeś czerwone kozy? Chodzi mi o takie kozy z nosa. No też O, właśnie to Boże. pomyślałem. Wolę. Wąski trzeba im dupę skopać. Jasne. Czekaj, to może. Jakiś na Uwaga, puśćcie mnie pierwszego, cofnij się. Puść mnie pierwszego, obejrzyj się, pa jak się to robi. Dobra. Teraz muszę uciekać, bo... Aj, Black. O Ja cholera! amunicji straciłem. Co? Ja amunicji straciłem. Jak? Dobra, to się strzega przyda. O, Ja tam tego- Blacków los. stoi. A ja Mamy. tam pozwyjaśnię. To robię słabe. Ola i coś tam. Niby mocne w lewu, a tak ogólnie to słabe. Puśćcie wojowola na oślep. A, kurna. Faktycznie trzeba broń zmienić. Z czego ty strzelałeś, Wąski? A nie wiem co to jest. To jaka strzelba? Jakaś... Nie, to jest może... O nie, snajperkę wyjąłem. Dobrze, że zginąłem. Ja pier... No to jest, Blacku, czekałem na ciebie. Hostile UAV spotted. A, kurna. Mogę że tam pomóc. Aj, Black się. O, kto mnie zabił? O, robi. Kurna, mogę dwóch wyciąć. A, już tam czekają. To był mój A tak. nie, no dobra, trzymam się. Kurna. Mówisz? Ach. Nie trafiłem. Kurna. Ma te bubel. Spróbuj. Co? Co to było? Szakalaka. Ty jak się obrócił? Jak automat? Ziomek, ja coś czuję, że ty pendrive'a masz. No, patrzę, ten mat jakiś jest później podejrzany. Co mnie tak bierzesz, ty. I don't have pendrive, I don't have Kurna, mat. Kto to wszedł w ogóle, to? A, kurna, trzeba wcześniej strzelać, opiewa. No, Blacku, Nie, po prostu skilla narobiłem. Baku. Co to było? Kurde. Ja się tylko zapytam, nie? Jesteście gotowi? Nie, poczekaj jeszcze. Jeszcze poczekaj. A na co gotowy? Poczekaj, rapsy możesz później puścić. Nie, jo, raps. Łuk mam. Nie, na łuk jeszcze nie puszczaj. Co za... Jaki baran z tego... My psychicznie nie jesteśmy gotowi. Ja mam psychikę niemowlęcia, proszę nie rób. kurna. Ten Robin to niezły kamper. O, sorry, że Plecy, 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 plecy. plecy. Zauważyłem. Teraz już przody. Kurna. Ten Ja... mat. Kurna. Że my to wygramy, to
Można pomarzyć. Czekaj. To trzeba kurna. A idę na to. O, kije prosto granatem. Kurna. Wąski ty łobuzie, tyś się wyrobił ty. Skąd? Mapa jest do dupy. Przynajmniej ostatni. Wow, co tu się dzieje? No, bo jest to zarobić. Ja pierdolę. Przynajmniej go... Jankes, jak ty to pilnujesz? Mam to O, tu pił pilnuję. przed. O, sorry. Mówisz? Kijów jest, Jankes. To na razie tyle. Teraz to jakbym odpalił cheata się zachowałem. O kurwa. Jest tu robi taki... A, camper. Takie taki dźwig nienawidzę. Je, Maryjko. ty na tych kamperze, ty. Siedzi w tym do auta i czekasz. Ktoś Ale wyjdzie. czekaj, wejdę. Koło zmienia. To zmieniałem, kurde. O, fuck. No, what? To jakieś 300... Źle my weszli. Kto tu granatami za debil rzuca? Nie wiem, ale mnie już zaczyna... Wiecie. Oj. A, po co tu celować? Ja wiedziałem, na poszedłem. Kurwa. Ciulu. Kurde. Wąski, jak ty nie trafił, no. No amunicja No nie się wiem. skończyła. Kurde, strzela do mnie i... O, jest Robin, ty kurde, kotasie. Hostile counter UAV above. Radar is Patrz ty, hostile we UAV. dwóch, o kruczek jest, patrz. Ty, Obejrzyj. Execute that traitor now. patrz. Powiem kruczka i nic. Oj. O, Wiktor jest. Wiktor weź, patrz, ekipę tu wyda. Palić tego WK. Ja pierdolę. Nie, fajnie było. Kijo! Przynajmniej drugi w teamie byłem u siebie. Kurde, to mnie zdjął. Jak ja go nie zdjąłem, to ja nie wiem. Master w Prestige chyba. Czy tam? Jaki słaby skin. 7,5 tysiąca, ładnie. Tak, ale weź zobacz ile on ma kili nabitych na broni, jak będzie rozpoznany. Ponad 70 KD tysięcy. 40 lat. Ładnie. Kruczek? Kruczek, Wiktor. Ile to z tym kolesie? Danek, daj sama. Daj gryza. Chcecie chipsa? Ja, Nie, na diecie jestem. Ile ci nie lubię. Aby byli sfurgły. No. Co mowa? O. Weź syp. Nowy poziom. Karburynek. A kupuję sobie no,
Co mi dropnie? Nalepka, piekło. Jest jaki... O, quickball. Mam się tak osoby już. Misy się kończy. Sam tyle prawie. Jeden. Dwóch tylko nie. A ten, Kijów i Quickpull na jednej imprezie są. Dobra, idziemy z nimi. Znowu? Siemanko Karol, siemanko, witam cię. O nie! Zdradziłem was razem z wąskim Blackiem. I Paulem. Będzie No. ciekawe. Ale mamy Wiktora. Hahaha. Quickball uciekł. I Ankesa mamy. I tego Master of Prestige. Że wygramy, mamy małe szanse. Ale zawsze trzeba. Aż sobie włączę jakąś muzykę na Spotify'cu. Jak to mówię. Nie, jest Quickballa. Teraz jest dobrze, Karol? Co tu kurna będzie dobre? O, ktoś Nie, bo się czai. ktoś O, już skąpy kurna. na pieprze. Kurczę, jaki dobry. Już nie jedzie u nas. Kluczek to stary wyga, hopie. Kurda, Kijów. Ty, no nieźle jedzie. Szacun. Kurna. Źle... Już Wiktor lata. No, to on. O. Bez takich, to... Ludzie, no. Po co komu kampienie się? Kurwa, kiedy ciul w oknie. Kurda, Black. Myślałem, że mi tu nie wyskoczy, ale jedno. What? Jakie on dobre granaty rzuca, ten typo. Kurda, Quickball. Mogę, kurwa, blokują mi. Be advised. Będę musiał sobie... Wiecie co? Sobie... No dobra, schowam się. No i Kijów, jak zwykle. Kurwa, wszystko blokuje, każdą stronę. No, muszę sobie trochę zwiększyć. Czułeś w kontrolerze? I teraz No da się tak. grać! Biorę Uewila i lecimy. Nie, dobra, Haymaker jest fajniejszy. O, Black, nie wiem. O, co, gdzie, ja? Hostile UAV spotted. No tak, no. Ma to bobu. Kurwa, co oni tu ciepią? Pojebało ich. Kto postawił tego? To jest w ogóle, Boże, zapomniałem nazwy. Jak ty się No, zwie? ty, gdzie ty się chowasz? Cerbera, o. Kurna. Pustowny. No patrz, no i wąs. Impreza, pozdrowię was Karol. Albo Ale bym... Że on tam siedzi i kampi. A nie mogę, kurczę.
Ale robię to to za Danek. Danek. O, sorry, Jankę. No. Danek. I coming for you. Kurna. Hostile UAV spotted. No powiedziałem I'm coming for you. Ja nie rzucam w sprzęt. Friendly counter UAV inbound. Sorry. Hostile UAV above. Naprawdę. Kurna. Black. Ja potwierdzę w sekundę. No tak. Ale nic nie no. No ja już sobie znalazłem dobrą strzelbę. No, ten bubble dobry jest, nie? Bał... Jak on tam... To sobie z tego Haymakera? Dobrze mówię? Haymaker? Nie pamiętam nazwy. Dokładnie. I ja też zwykle. Frankas. Aha. A, to był... Ten ale z tymi granatami to dobre ma. No to jest poniżej. Plecy. My nie, my to... Ja go nie trafiłem. A kurwa. Danek. Nice. No i gościu mnie zasłonił. I kurde, weź tu traf, no albo w niego, albo w ogóle. Idę. A ty naprawdę dobrze granatami rzuca typo. Friendly counter Aż mnie to przeraża. friendly UAV inbound. Boisz się? No. Jaki jest. Strach w życiu człowieka jest zawsze. Oj, oj, oj. Na przykład strach przed wojną. No to No nic nie widzisz, o tego... No kurwa wie to, no. mam strach przed wojną. To jak będzie wojna, to od razu sobie strzel w łeb i już się nie będziesz bał. Zarodniki mnie wkurwiają. O, widzisz, że on... Przedaj do siebie. A co ja mam? Zaproszenia szukać? Ważne, że się dobrze gra. Hostile UAV spotted. This battle is ours to lose. Kurde, zrobiłem? Kurtka. Tego nawet nie widziałem. No, widziałem, no. Ja się szczerze daję zabijać mocno, kurde. Counter UAV inbound. BSP. Be advised. Hostile UAV incoming. I teraz też. Kurna. No, ale wygraliśmy. Jeszcze. Nie no, spoko się gra. Ja, dziękuję Karol, dziękuję. No, wyszedł. No, tu fala nie ma. Padasz szybcy to dobra rozpałka. No. Ten tłuszcz, co one mają w sobie. Dobrze się pali.
Teraz dodajcie, teraz zaprosiłem do imprezy. Newtown offline. Ale co, Karol? Nie no, ten Black Ops to jest najlepsza rzecz, którą mogłem kupić. Wszyscy mi mówili, nie, kup sobie tego. Infinite Warfare, on jest lepszy. Tak. A co wiem? To czytołek. Bridge? Taka sobie ta mapa. Dobre te lejce, kuźwa. No nie, no znowu cały... No dobra. Zryw jest podzielony na pół. A tak, po leku, weekend. Karol, weekend. O kurczę. Wygrany jest. No zryw został podzielony na pół. Dobrze. Jezu, wszyscy w tych pancerzach kinetycznych. Mi się nie przydaje ten pancerz kinetyczny. Jak ze strzelby dostaniesz, to i tak ten pancerz kinetyczny jeden strzał tylko wytrwa. Idziemy. Review with the Haymaker. Już nie, chodzi się. Czymś nowym program. Kurde, jaki ładny skin patrzący mi. Wydropi. Kurna, Karol, 10 piw, ja pierdzielę. I jak wiele też wygra. Blaku, no kto by inny? Kurna, Quickpol. Quickpol się czai na nek, uważaj. W którym miejscu? Tu będzie. No czekał kuźwa na mnie. A, Wybacz, no ale z pistoletu. Teraz pięści. Kurna, znowu Quickpol. Tu jak to będziecie mieli. Hostile UAV spotted. Ja, nie mogę. Ja się odwróciłem już. Hostile counter UAV above. Ładnie. Kurna, Quickpol. O, Kurna, jak nie. online jest. No, zaraz dać. Ale będzie znowu. co zaś nie zapłacił internetu? Black z tym. Jezu, w tym samym miejscu. O ty, Zyszył mi z tego świata z tym No samym miejscu. wąskie to ja nie wiem. Szedłeś. ty chujaszku, ty. No ja. Aż to ty był. O, Quickpull. No. Tak.
Kurna. A, Be byłem advised, szybszy. hostile UAV incoming. A, już nasz spawn rzuciłem. Flesza. Hostile counter UAV above. Radar is down. Jak mnie kruczek przestraszył. Zniknął kurwa. Nie wiem, to jest... To nic, bo mu rzucałem go. Jeśli go nie ma. Mam cię, kurna, jeszcze jeden. Te dwóch się kończyli. Nie no, Kurna. nie kam. Co to jest za grunie? No, No i tutaj znowu Polski. Oj, kurwa. Jenkins. Niemiec to kurwa jest. To swojego zabiłem? Nie. Mańka. Jezu! Quick Paula zabił. On cały czas to kurwa siedzi. O, sorry. No tak, no wrogu kurwa. Care package inbound. Hostile UAV above. Kruczek, nie kamp. Bo zginiesz. Kijo. Be advised, hostile counter UAV is online. Oż kurczę. Mr. Box. Not this time. Przewaga co chcą. Jakby to nie brzmiało, zabiję się w szczycie cela. Nie, quick focus zostało. Ale zleciałem normalnie taki... Aj, wiedziałem, że będzie drugi raz szedł. O kurwa. Za szybki. Jest jakiś... Ja cię pierdzielę, nic nic. Kurwa, co za... Kurde. Be advised, hostile UAV Nie, ja incoming. muszę być... Co Guardian deployed. No, brak na górze. Hostile UAV above. Kurwa, skąd ta Quick Pała wiedziała, że tam jesteś? Radar is down. No bo mamy BAP. Hostile HCXD in your AO. Be advised, hostile RAPS deploy ship in your AO. Kurwa, uwaga, Quick Pała leci. No nie. Nie udało mi się go zabić. No, masz to. Chwała. Rapsy lecą. Ło! Na tego kampera, no to... Nunek. O kurde, nie Co blokuj tak szybko tego. spadłem w dół? Jest jakiś... No, Hostile UAV spotted. Moski, prawie mnie zepchnąłeś. No nie, no znowu byś mnie zepchnął. Kurwa, kutasiorstwo. No i cały czas ten język wchodzi do ciebie. No, Kurwa, mać. Be advised, hostile UAV incoming. Filmowy gracz, siemanko, siemanko, cześć. Arel chyba dzisiaj nie gra, nie wiem.
Nie wiem jak jest z Arelem. Kurwa, tam cały czas tam jest. Ten Wolar, Roller. Aha, na mnie będzie. No, ten pierwszy, zawsze Elo, tam był w filmowy, jednym miejscu, elo. kurwa. O, to Filtr się czai już. No i ja tam obok wstałem. Co Długo, ma za kurwa. karabin? Patrzki pewnie. No i dobrze ci idzie. Chcę, że nie zamówiłem do siebie. Nie no, dobra. Ja, filmowe, jutro wolne. Jutro wolne. Jutro odpoczywam, jutro wolne. To dziś grasz do rana. Ja. Dzisiaj grom aż zdobędę następny prestiż. No ja właśnie Ty zdobyłem masz niedawno. poziom. Oj, to może być ciężko. No to kilka dni sobie posiedzisz. Dawajcie na tajne. Czemu będziecie tacy koledzy i się będziecie podkładać, nie? O, Lemi jest. Lemi? No. O, grubo. Z Kickpaulem i z Q. A, sobie zerkczę kontrakty. O, akurat zabiję tych. 500 groszy. Ja pierdzielę, są zryw. Kuźwa, to trzeba nagrać. Jasny gwint. Wszyscy wymienili. Ta pora Wow, jest, to ciekawe wszyscy jest. teraz są. Nie no, Lemiego zaprośmy. Lemi z nimi gra. Nie jest u nich No. w imprezie. O, Kurczę, wywaliło mnie. No nie. siemano. No jakiś... taką błąd. Elo, elo. Halo. No, Kickpaul chyba. A, ty masz każdy weekend wolny. Te, a co tam, nie słyszeliście co tam u Tomka M? Dawno się nie odzywał. Nie. Jest tam akuratura, kuźwa. Nie wiem, Jaka o co to chodzi. była? Black Ops. Dobra. Mission is live. Nie wiem, gdzie będzie klikpała. Wow. Kruczek. Kurwa, wiedziałem, że to quickpull też jest. Kurna, No, wąski mnie ubił. Wyszedł kurde z rozpiętym rozporem, to było widać. Lemi, opuść się. Kurwa, co jest kuźwa? Jenkins. Miller Jenkins. O, Danek, ty chamie. Kurwa, quickpull się oddał. Swoich strzelasz. To niedopuszczalne. No, quickpull, uważaj na nyk. No, opie. Jankę z oknie siedzi. Kurwa, Lemi. kurde. Trzeba strzeliłem headshota. Tak. Patrz, czekał.
Kurwa. Na górce. Też mnie trochę... Kurde, Wkurza mnie trochę ta mapka, bo to z każdej strony wyłożą, nie? Paulinka, ty. jakie? Ale Czy pół. jest jakaś znikoma regeneracja? Bo już nie pamiętam. Ty, przed Peterem jest, to masz dziwne, nie? Kurde. Kurna, Black. Kurna, parami biegają. Wiedział, że to będzie. Rolling Thunder deployed. Jezu. Kurwa mać. Kurna, że tego nie umiał wycelować, no. Uwaga, bo tu lecą od... Hostile UAV incoming. To tak na oknie kampi. Patrz jak się za murem stało, na łeb wychylił. Friendly UAV inbound. Wow. O ty fajo, szpetno. No chyj. Kurna, Peter, następno fufaja. Quick, Kurna, no kto by to mógł być, kijek. no. Małpa. Cię popała. Hostile servers inbound. Znowu Black. Kurwa, ile było. No nie, Kurna, ale nie. telewizor. Wyskoczyła mi informacja. Be advised. Hostile raid. W najgorszych momentach. Kurwa, jeszcze to ciulstwo. Lemi lami. Kogo czekam, ty? Ale mi podobno lami. Nie, nie, kurna. XD Comfort Info. O kurna. Ty, tak. Be advised. Hostile UAV incoming. Paweł Wiktor, ty mnie słyszysz? Paweł Wiktor. Już go nie ma chyba. Ale drogi. Ale długo czekasz się, kurwa. Kurwa, zaś na 2 baty, no co za ciule. No kurna, spróbuj tak w każdej stronie napierdolamy. Ach, różnica sekund. Kurwa mać. Lame. Hostile talon detected. Nie ma, to kurwa, tak, że to... A jeśli 90 to prestiż. 55. Kurwa. Słyszysz pom? No. Łuczek na kilomacela. Be advised. Hostile health sword. Nie chciałem. No tak, Black. Nie. O, ty ziomek. Nie, dobra. Sam ci wbiłem w granata. Nie, to ja cię wywaliłem. Kurwa, słyszałem go tam, słuchaweczka. You're losing CD
No i... Ale fuks. Kurde, no. Le mi kurna plecy. No ale to było się. Nie no, co się. Kijów. No to dostajemy. Kurwa, Blacku. Kurwa, nie zdążyłem, no. Ej, zaś 72. Co jest, pany? Pistola znowu wywaliło? Widzieliście moje trucho? Nie mam przeciasta. A. Chodzą kuźwa parami. Drogi! Aż cisnął. O! KSC kurwa. Co? Menda. Co? KSC. Na końcu. Znowu. A, Wczoraj byli. Znowu. wczoraj też był. Kurwa, kumpli nie ma. Zobaczymy, czy dostanę nową skrzynkę. Dobra te chrupki. No. Kurwa. No. A co, zawadzają ci? Nie, ja sobie jem i zawadzę. Czuły się już. Ja tam sobie te lejsy jem. Grosy. A ja mam duża paka, łapsy, No też dużo pakę ma. łapsy o prażynki o smaku bekonowym. Proszę. Ale smak bekonowy, hopie. Gdzie jest ten? Elo, elo. No to się zaraz. Elo. Kaś, ty był Eldorado, godzina temu dzwoniłeś. Ale spokój, sklep jeszcze będziesz? No szybkiego. Dziękuję. Tak, dokładnie, dokładnie. Co może być? Exodus. Exodus. No. Powiem ci tak, będziesz miał ciężkie zadanie wbić się, bo jest prawie cały zryw. Nie dziwię, że tego nie ma. Serio? No. Paulinka zaś internetu nie zapłaciła, wiesz? No, widzisz. Albo prądu. Ale ja sobie drodzy chyba. Z kim tu gram? Audytorem. To jest Jankes. U nich chyba. No, jak Nie, u to ciebie. z nimi. Nie, ale na imprezie. A, no to tak. Zobaczymy, czy potrafię grać War Machine. Dobra. Co? Jedziemy. Śledziem. A co to jest za mapka? Aha, zaś ta. Co by to było dobre? A może to. Get hostile. Kruczek już zabija. Kurwa, słysza pompa, to mnie krew zalewa. A tu Radek, to ty byłeś. Kurna, Kijów się szczaił. Tam jestem. Co za tą pompą kuźwa napierdolę? Peter. Peter? Peter chyba, no? A nie. Ten Puf. Ten co... Właśnie go zdjąłem. Strzelaj. Ten ciula! A, Ten jeban! Kurwa, zaś ten Niemiec jest!
Ja pierdolę. Weźcie go, Kurwa, weźcie go ten. Gnój jebany. Kurna, ziomek. Było tam wejście, bym cię zdjął. No wiesz, i tak byś zginął, bo rzuciłem tam nejda, więc... Hostile server down. Kurwa, ty pizdo pierdolona. Quick Power dołącza. Do was. Ale Kijów to zrobił. No, już krótko się dołączy. No wąski. Jakże mi się ciebie przestraszył. Kurna, ale... Wyskoczył. Ty chuju jebany. Kurwa, to jak nasypałem. Nie wiem, jak się zwiększa. A już KSC, już kurwa, ładuje z góry. No ale co się stało? A, ziomek tak też robi, kurwa. No już zmieniłem broń. A kurwa, zaś ciulstwo już kurwa sam jeździ. Ja pierdolę, tak się fajnie grało kurwa. Nawet przyszedł ciul i to zdupił. No przyjdzie taki... No Ten kurwa. kolon odwalanie się. No ja nie wiem, kurwa, no tokuję dosyć gonga. Bla, Co się dzieje? to proszę. Be advised. Hostile Quick Power, co on odwala? Co to za karabin? Zgrzybiały. A i plecy Nanek, dziękuję Nanek, No dziękuję. przecież mówiłem, że nie wchodzić mi jak szylą. A szczególnie na Niemca. Mówiłem? No, nacięty na Niemca. Kurwa, nienawidzę go. O, jak wszedł. Kurwa. Aj, Ja liczyłem, że ci to No i bo wszyscy napieprzamy karabinkami, fajnie, ten tego, a on ci opiełazi z takim jakimś czymś. Puśćcie mnie. No idź. Teraz go zaszczelcie. Blaka. Okej, zrobione. Tak jak mówię, mnie pierwszego puśćcie, a... O! Sorry, Wiktor. Kurna, Kijów. O Boże. A, Paul jest studiowany z karabinkiem. o ja cię kręcę. Co tam filmowy? Opowiadaj. UAV inbound. Boż. Ale mi Nie to wiem, by... gra na myszce czy co? O, Paul. Nie. nie no. On stwarza takie wrażenie, jakby grał. no, jak ty kampo jedna w rogu siedzisz. Kurwa, no muszę na was jakoś wleźć, no co ja ci powiem. Tu łopatkami. Wy kurwa pady z łopatkami, to ja muszę kampa z łopatkami. Friendly hater No, inbound. KSC. Nic tu nie idzie. Friendly raid in your AO. Na chuj się ciśniesz jak szylum. Kuda, pierwszy raz będę grał znowu. Od przerwy długiej. O, i Black. O, pierdolę. Dolek, nice. Kurda, nie wycelowałek, no.
No ile mi kurna chodzi po całej mapie. Robi to psy. A to... Aha. No i o, wąski nie mogę trafić. Kurna. W ostatnim momencie cię zauważyłem. No, Oj. jeszcze kij od stołu. Nie no, mamy to któryś. Ja już chciałem zrobić coś złego. Chciałem w glitcha wejść. Kurwa. Paweł, wypcha. A i oczywiście ziomek z tyłu. O ty ciu. Ty tego ciula niemieckiego zabije, a nie wy mnie. No patrz ten. Kurwa, quick pola wyjeb... No wąski co robi, te trzech. Kurwa. Normalnie strzał wybrał. The Division, Pekosz, filmowy graczu. Mało idę. I co, jak ci się to podobało? No tak, że... Się rozjechał. O, Patrz jak jest. Czy ja was wyczyściłem grotem? Eldorado, ty jesteś tu na imprezie? No, biłem. No. A nie to jestem. a pierdziele. Weszłem do meczu. Czy mi się wydaje, że was grotem wyczyściłem? No. No, to już panowie pograłem. Wrócisz. No, bo nie ma miejsca. Bo został wywalony. No cię O. wywaliło. Nie no. Ale i tak się skończył mecz. No, zaraz będzie pewnie. To jak ty zaraz Moja wyjdzie. będzie? Kasujcie Niemca. No, Czyli jaka kogo kampa, patrz szukacie? jaka kampa. Jak skampiłem się, wiedziałem, że przyjdzie potem. Kogo tego mamy? Was? blachę. Czy kogo? A, ten, Puf. Germany. To wygląda jak kluczek z obciętymi włosami. No, Z uszami. To jak z tym, wcale tak wygląda. tych damskich postaciach by mogli cycki powiększyć. No. I zrobić kopytko. Blacku. I zrobić kopytko. W wielbłądzie. Teraz chyba mam 202. To chyba nowego operatora, o Jezu, operatora za dużo gram w Warframe. Tak, nowy level? Nie nowy level. Jest świetne. Czarny rynek. Ziemień. Ale gówno. Co tam otwierasz skrzynki? No, No, to sobie jedno otworzę, znaczy. Ale bardziej, o Jezu. Same kamuflaże wyskakują, kuźwa tylko. Kurwa mnie to. No Redwood, Jezu. Nie lubię tej mapy. no. Gdzie tu się ten prestiż robiło? To Wchodzisz w 90 koszary chyba. A, Ej, to który trzeba? 90?
55. 55. A do końca chyba, nie? No do końca. A, 55. grać. O. To ja blisko jestem już w prestiżu. Znaczy jestem na 4. A na PS3 było jeszcze, żeby dobić do 70. Prawda, w to nie grałem na ostatnim, to z ekipą. Tak to już nie odpalałem tego. O kuźwa. Jedziemy z nimi. O, Black z nami. I KSC. Nie lecimy. A u nas jest... Lecimy. No dobra, już nic. Na kluczyk proszę ci pierwszego. Ten Rusek, Boże, ten Niemiec cheater. On już był wystawiony. Czekał na mnie tylko. To był początek Mówisz? meczu. On by miał BSP o tej Wiesz. porze. Kurna. Jak dobrze gra, to nie znaczy, że cheater, nie? Tak, że od razu się wystawił i zaczął strzelać. Oj, sorry Blacku, sorry. A nie wiesz dlaczego? Bo nie masz martwej ciszy i każdy cię słyszy. Kurna, ziomek. Z której strony idziesz. No chyba sobie zrobił martwą ciszę. Od 50 levelu dopiero. Oj, wiedziałem. No. Kurna. Remi. Dobra, po Niemcu. Dobra. Black, ty Niemca niszczeli nas. Tak, żebym wyleciał. A dziękuję. Kurna. Tu jest Słowananka. Mi do prestiżu, ja mam teraz 22 level, tam mi troszkę zostało, niedużo. Kur... Co Eldorado, wywaliło cię? Nie, czemu? Czemu tak myślisz? Kurna. No nie wiem. Jest tam jakieś miejsce? Nie, nie ma. Nie, Albo mi wyświetla do Pawła Wiktora, że niby miejsce jest. Kur... Dzięki Black. Nie ma za co. Światło jest. Francina. Polecam się na przyszłość. Nie, bo teraz... Kurwa. Nie wyszedł jak chciałem. Nie widzę waszego upiora. A tu jest. To jest niektóra. Witam Beciu, witam. Dziadostwo. Siemanko. No, filmowy graczu tak jest, 30 pora, bo to musisz mieć mam troszeczkę więcej. 56, żeby mieć prestiż. Co tam Beciu u ciebie słychać? Kijo. No to już przegraliśmy. Fajnie skacze. Co, nie pogrom się z wami? No, Remi. To już jest nawet nieopłacalna gra, to jest... Teraz rzeźnia nie gra. Zacznijmy od tego, kto granatami rzuca na chadzie. Czy nie opłaca wcale? Sorry! Muszę uważać. No, Kur... musisz uważać. No bo się skończy. Ja.
Kurna. Ale Kurde. fuks. Żyzy. Mi się amo kurde skończyło. Oj, znowu. oj, oj. Ej, ale kurna to jest kiepsko, że nawet popatrzeć nie można, nie? Jak ktoś gra. No słabo. Nach, nie może. Nie no, przegrałem. Ja tu bym w ogóle zmienił meczyk, potem wszystkich ze zryw zaprosić. Te i co? Jest tam jeszcze jakieś miejsce, czy nie ma? No na razie nie ma. A co granatów matka nie miała? No nie, niestety nie. A Bobak? No. Kurwa, Nie, mam. nie, szpan się przydaje jakiś. Kurna Jankes. Ej, Peter mi się... Kurwa. Dobra, idę radę. Jeszcze jeden. Kurwa, ile was tam było? 5 kuźwa? Nie, szybko się zrespiłem. Kogo wywaliło? Nie wiem. Quick Pola. No, Wiktor tylko słucha. Eutanazja. Co? No dostałem taki ten znaczek eutanazja, no to... Nie wiem, bo ja od góry strzelałem w głowę, więc... Chyba nie robi. Leminimo live'a, nie? Kurwa, Lewin. Nie. Chyba nie. Wcześniej miał. A dzisiaj miał live'a? Miał. Miał. Do 21 No ja. byli. Widziałem cię, bo... O, Kurwa. Ten skąd? Uratowałem cię. Kurwa mać. kurwa, ale Tak cię urwał. uratowałem, że tak zginąłeś. Ja, ale urwał, ej. Kurwa, zaś to Ale... O, Radek, świetnie. Kuźwa mać. No, graliśmy. O, widzisz, wygrałeś. Równe 50 to jest różnica. A, no Quickpola nie ma. No. Czas mu minął. Patrz, wlazłeś i mnie zabił. No. Ja bym zmienił mecz i potem ich wszystkich zaprosił, bo to jest to bez sensu. Patrz, prawie cały zryw. A jakieś przybłędy się... No oprócz tego, nie idzie go wyrzucić. Nie. Nie da rady. Kijów, który Dawajcie. 8,22. Ej, dawajcie, opuszczamy to i zapraszamy wszystkich. Nie, Jak tam nie Tyle osób opuszczam? nie ma przyjdzie. ja mam pomysł inny, chodźcie go zgłoszymy. No. Ej, Tak, i potem wyjdzie, że bez podstawy i bany. Zacytowanie. zaczytowanie. O, No. Aimbot, wallhack. dobra, No, Nuketown. no, to domen Nuketown i pójdźcie go zgłosić. Czekaj, jak go zgłosić? No. Gdzie to jest? Tu? Combat wife, Tu? sent to friends, report. Langue, Hostile Raps, Cheating. Deployship, Embark, suko. Ej, zgłosiliście go? No. Jeszcze go nie wywaliło. Z kim gram? Chyba z Peterem, Kijowem, Wiktorem. Chyba nie. A nie, Jednak z tobą. no. Ale mamy pufa, będzie dobrze. O, Eldorado nas zdradził.
Ej, patrzcie co... Ej, popatrzcie co zrobię. Pierwsza rzecz co zrobię. A, ja tylko taki wyrzutek, mam War Machina. No. Ej, patrzcie co teraz pierwsze co zrobię. Jak mam Warmachina? Nie wiem co zabiję. Niemca zabiję. A potem wylecisz. Nie no, raz go mogę trzaskać, nie? No ale nie od razu, bo będzie, że specjalnie cię No zgłosi. to niech zgłosi. A wtedy możesz czasami bana dostać. No to trudno. Jankas miał. Jeszcze, a on ma jeszcze, przecież Nanek ma jeszcze tego, Battlefielda Jakas miał 1. bana? Miał bana, gadą. Kaje ty Niemiec. Ja miałem raz. Komu poleciał? Nie wiem. A, Wik to już po ścianach. Ja nie widzę celownika. No ziomek. Ja nie mam celownika wyświetlonego. Się wyświetli. O, już się wyświetlił. Pięknie, trzech. Si, no kurde. Normalnie OKO. Jolka, Jolka. Alka ją? Nie, to jest. Jezu, Edoradum. Nie wyświetliło mi niku, a cię już zastrzeliłem. Ale wyskoczył, ty. Jak małpa. No, no piszą. Kurwa, Janka w kampiu. Kurwa. Yeah! Mam serapka. Janka na górze siedzi, słuchajcie. Friendly UAV inbound. Friendly care package. Pogrom! Już przegraliśmy na równi. Kurde, kto mi się tam wepchnął pod lupę, no. Ojej. Kurwa, Wiktor. Hardest sensor deployed. Ja pieprzę. Co tu jest za rzeźnia? Ja pierdolę. Jak ja już jestem pierwszy, to naprawdę Kurwa. źle. Ja chyba nam go tylko zastrzeliłem. Tu działko postawili. No, ile mi. No czemu Janka? Nawet wyjść nie mogę. A. Kurwa, działko. Ale tam jak stoisz? Kurna. Strach się wyjść. Ten skąd tu? No, małpa. Be advised. Hostile UAV incoming. No nie wierzę w to. Kurde, jak ja cię do rado wybiegł. Oj, oj, oj. Sorki. Oj, oj, oj. Jezu, O kurde, ile was tu było? Wszyscy po tej samej stronie, kurwa, biegają. Lemiego wystrzeliłem. To on tam musi kurwować teraz. Jeszcze tym bardziej jak był przed rapsami albo przed czym. No tak, O, no, o. wisicie tu. Aby to chce. Oj, Dobra, Oj, przynajmniej się- Black, sorry. Black, Black. No. Ja pierdolę. Ledwo się ruszę, już leżę. To jest kot. Witaj w klubie. To było Call of Duty.
Oski. Rogu. Kupę robiłem. No kurwa, lenie. Co ty robił? Trzeba zdejmować. No i znowu lenie. Ja się odpalił chyba, kurwa. Gdzie on z tyłu jest? No, ganiał cały czas. Na plecy nam robi. No, teraz kije. Wow. O, sorry! Sorry. No! Krucz! O, War Machine się cofał. No. Sam się zabiję War Machine'em, o Boże. Fajnie. To trzeba być No, znowu. fajnie. No. Kurwa. Jezu, jak żebym się przestraszył ich wszystkich. Kurwa, jak mi wychodzą, no kurwa, mógłbym z góry normalnie wyjść, nie? Od lufa, kurwa. No, kto to kurwa Wywalone. granaty Plecy, wywala? panowie, odwróćcie się, Ja? plecy. Weź te granaty wywal. No i Wiktor, kurwa. No dobra, Servers inbound. YouTube spadam. Ja się muszę uczyć dzisiaj. Fajnie. Kurwa, na chuj podchodzisz. No, No dobra, no to trzymajcie się. No dobra. Okej. O kurwa. Friendly HCXD deployed. aj, już miałem go wymierzonego. Ale Kulka wygraliśmy. mi wpadła. Ty, patrz na to. Co? O, patrz. Beci upadł mniejszy ten, ja? Try it. There's no way you'll win. No to muszę spróbować. Wyskoczyli. I źdźbko. Będę musiał spróbować. Co muszę Do spróbować? WPM celownik zrzucić. Kurwa, ale słabo. Gdzie jest Quickpon? Quickpol nie może wejść. Jak, ten numer na rynku. Dobrze, że my nie widzieli, jak ja tak leciałem. Ja jak tak ci powiem, częściej gram, to coraz lepiej mi idzie. No. No, co, znowu nie tą? Chyba Quickpola słyszałem. Mhm. A co, live'a oglądasz? Nie, no i słyszę. Ktoś ogląda coś. Kto ogląda Nanek? Ty oglądasz ten? Nie. No, na ekipie zryw weszły, wiesz? O, Kevin jakiś ze zrywu, kurwa, kto to jest? A nie wiem. I kurwa. Obcy. Nanek, kto za Kevin? Jaki Kevin? Anna, ty Nie znasz znów, wszystkich. chłopo. Ja. To wszystkich znasz. X Kevin. O, z Lenim jestem, Będziecie bici. O, chcemy. Jebany. No nie, Nankę mam przejmiem. Spierdalaj.
Łatwo go sprowokować, kurwa. To się nie denerwuj. Weźcie sobie dla browara na nerwa, Co pali. ja wziąłem? Ja pierdolę. Dobra. Kurwa, znowu ten Nuketown, ja pierdolę. No. Ja już idę z tej strony, bo tu zaraz Wiktor będzie leciał. Kurwa, swojego. Nie boję się, Gdy ciemno jest, ciemno jest. ojciec za rękę nadupcza mnie. No, nie wierzę, że tak wygląda. Na komputerze wierzę. Kurwa. Kevin to jest, co za Kevin to jest? Dobry jest? Kurwa, Black. Kurwa. Kurwa, Ja, plecem Wiktor. robią. Ja tam Wiktorowi dzwonił. O, Wiktor u mnie. Kurwa, Wiktor. W domku siedzi Janka, jak zwykle Janka w domku. Wiktor jak małpas. Czekanie to mnie w kurwie. Przeszkadzaj, gościu. Peter na pancerzu wjechał. Kurwa, nie blokuj. No i kurwa, blokuje Menda. No, No na czym to jest? Kurwa. No, beton ty. To już nie O, zrobił. sorry Nanek. Kurwa, ja się tam cisnę w takie fajne miejsce, a ty mnie kasujesz. Kurna. Wiktor jak wyskoczył ta małpa. No ja, Wiktor. Będę wycinać. O ty kurwo, czy spetno. Zabieram. Nie wiem jak. Kurwa. Kurwa. Jak? Kto tam to A pierdolę. wąski w rogu siedzi? Siedziałem. No kurde, nie zdążysz już od razu. Kurna, co tu się dzieje? Ja nie wiem, Wiktor, czy to naprawdę nie mam podwalane. oj, sorry, Mr. Blacku. To było naprawdę nieszczęście. No problem. No, jeszcze sorry, Kijowa zabiłem. A jego możesz. No, jego mogę. No. Kurna, to jest. Tak, no na swoim, kurwa. Noż. Uch! O jest! No, odwdzięczyłeś się. Kurwa, Spoko. już są zabawki, już. Ja byłem już Oj. tak przyzwyczajony, że stamtąd też zawsze wyjdzie. Patrz.
To jest podejrzane chyba. Namek. Wiktora to jest jakiś dziwny, O. nie wiem, nie wiem. Co byś ty chciał? Gdzie ty się tam przyłączasz? No i Black. Kurwa, Kaj. Ja! I teraz Quickpol wlezie. No ja, i Wiktor kurwa nie do zabicia, ja nie wiem, to czy on gra. Kurwa, by to chuj. No. No. Kurwa mać. Kurwa. Idę zapalić, bo żebym się aż... Ej, ja chyba też za chwilę pójdę w chuj, bo... Jasny ciul anielski, kurwa ma... Ale ja przyjdę, nie ja. Pierdola, już nie przyjdę. Danek, zapal se. Kurwa, ja bym musiał to na fajek wypalić. Zadzwoń do twojej, niech ci przyjedzie gibona zrobić. Cię wyluzujesz, chłopie. No wiesz, o co my z tym gibonem chodziło, nie? No. Skręta. Mhm. Z Luloka chyba. No, ja by chciał się widzieć. Kijo, brawo to. Masz kijo, drugi raz. Ło. Kurna, kijowa trzeci raz, kuźwa. Ja pierdolę. Oj, oj, oj. Kurde. Nie jest stane kijo. Ej, jak się tu denerwować? Jak się tu nie denerwować, powiedz mi. Nie da się. No nie da się, nie da się. Spoko filmowy, spoko. Ja jeszcze meczik peknę i będę uciekać. No, od razu nie do tego, do zamka przeniosło. Pierdalaj. To koniec meczu? Mhm. Nie. O, Fringe. O, zagłosował na tajne. Kto tak zagłosował? Nie wiem. Czysty ciul. No.
Wiktora też nie ma, patrzę. No. O kurda. Co na tej mapce? Strength. Isolate and Nie, na przez ścianę. Kurna jego mać. Kurwa, jeszcze jeden wąs. No co, matka nie miała, kurzu? Kur... Dobra. A, KSC. hostile servers inbound. Hostile raid inbound. Nie wiem, koleś to robi. Jak on 10 już ma. Be advised. Hostile agent in your AO. A jak przechuj, naprawdę. No, sorry. Kurde, leni. Kruczek uważaj. Kurwa, kijoch. Kurwa, Kevin. A, znowu się zaczęło. Kurde. No jak? Banie soczystą dostał. Jest. Kurwa. Oj kurna, jeszcze. On dostał lepiej nie biegać. No, fajnie. Nie ma granatem rzucić. No, Friendly hardcore. UAV inbound. UAV inbound. Kurwa mać. No i daj mi jak zakładki. Ale wejście. Czekałem na niego. O, znowu Lenin. Kurwa.
Uważaj, że on kruczek. Macie miejsce czy nie? Ale Co? nie ma. A co się Blacku stało po jaskini? A Wywaliło. nie, czekaj, nie ma. A. Kurwa, to jest... Kurwa, zaczynacie mnie wkurwiać, nie? Hostile Hellstorm overhead. No lędy, kurwa. O. No to kurwa skacze. Nie no kurwa, nie No blokuj. to nie łaź tędy. Hostile servers inbound. O kurwa mać, jakie ja muszę mieć lagi, ja pierdzielę. Be advised, hostile race inbound. Ale krokuś. O, pamiętam. Może Niemiec wyjdzie. Po... Kurde. No i kurwa, z każdej strony ich wiemy, to drugiej. Hostile servers inbound. Kurwa, tu. Daj mi się odpalił. No. Hostile UAV above. Down to this. Pick it up. Hostile hater overhead. Hostile race inbound. Hostile Ale UAV bat. spotted. O ja. A, dwa moje kile ostatnie. A, dołączam. To wyszedł. To nie moje, kuźwa, kijo. Ale tu ja byłem, no tak. Ja go tu zdejmuję, o, pyk. O, ja Jest już chyba tego. wyszedł. No widzisz. Chyba też jednego jeszcze. Starczy. Oj, oj, oj. A chuj, jeszcze jednego jebnę. No też jeszcze jednego. Chyba, żeby idą. O, kombajn. No, trochę powychodzili. No.
Co, ale mi też wyszedł? Wszyscy wychodzą. O, grubo. No, ciekawe. Nie wiem, jest sens grać? No nie wiemy, w co dała idą grać. Mhm. No. I nawet Niemiec wyszedł. To dla ciebie Namek dobrze. Co po jednej stronie ja, no. Black Ops, you're authorized to engage. Aj. Oj, Friendly Oj. Dwóch? Ja pierdolę, jakie... ja... Na chuj strzelasz. Widział, że strzelam, to nie wyskoczył prosto po tym. Czysty ciul. Kurde. Zwory na plecy. Ja pierdzielę. Za chuj. Kurwa. Kurde, nie zdążyłem, no. Friendly UAV inbound. Aj, kurde, teraz dupy strony. Be advised, hostile care package overhead. No skąd? No, ty. Ja pierdzielę, stoi przy tym. Hostile lightning strike targeting active. Ale Hostile kampa. lightning strike Oj, oj, oj. Kurwa.
Hostile care package overhead. Hostile hardened sentry Ja spotted. pierdolę. Mam twój kość. Jeszcze działko stoi? Aha, grocie Fortnite'a. Spoko, spoko, chłopcy. Quickpull, grejcie sobie. O ty ciulu niemyty. Hostile UAV spotted. Aj. Może zmienimy coś po tej grze? Ja to kończę. Skończę to. Kurwa, spadł. Kurwa, na dwóch nie ma szans. Ja pierdolę. No, no i gramy mecz co potem jeszcze? A, ja chyba idę spać. Jutro z rana może coś zagram. Infamusa. Kurwa, durniu doje się zrobić, ja pierdolę. Jeju, Be advised. Hostile UAV nawet nie incoming. trafiłem. Kurwa mać. Nie rozumiem, czemu się tak daje. Kurde. Ty kamperze pierdolony. Jezus. Plecy masz. Już nie ma. Hostile O, sentry Dorady przeze inbound. mnie przeskoczył i nie zauważył. Hostile Hellstorm inbound. Cholera, serwer jeździ jeszcze. Dobra. Przegrywamy. Kurwa jego mać. Wkurwiocie mnie, kurwa. Bez mydła. Kurwa, jeszcze jedna. Spoko, spoko, trzymaj się, Beciu. Dzięki, żeś był. Przyjdź zaś. O kurde, no. O, co za peszek. You're failing the accord. Fight harder. Sorry. Ej, jakby tak kurwa cudzyk zbiją, nie? To by było pięknie, kurwa. Ja już jest 3 na 3, Eldorado chyba dał sobie spokój. Hostile UAV above. Co, Eldorado nie grasz? No kurwa. Jeszcze na pancerzu byłeś. No, nie trafiłem. Wyszło na Last
Czemu wyszłeś? Po co mam się denerwować? A kurwa. Nie da mi Black Opsy coś okazji. Ja od jutra nie grał w Black Opsa. Hostile Cerberus inbound. Przegrałeś. Dobra, Dobra, nic. Ja kończę, panowie. Ja też. Kończę też. No, idę, dobra. No, No. A, Eldorado wyszło. no, trzymajcie się. No dobra. No trzymajcie się. Oj, oj, oj. Jutro będziecie gotowi. Dobra, chcesz Eldorado zawsze wystałem. Dobra, przyjmuję. Ale to coś pogramy. Oj, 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 oj. Dobra. No, nara. No na razie. Ja uciekam też. Spoko, trzymaj się. Ho, ho, ho. Ja do jutra, jo. Oj, oj, oj. Ja sobie pogram jeszcze. Co będziesz grał jeszcze? Szkoda. Parę punktów mam jeszcze do tego. Nie, ja. No to kończę, idę spać. No, tu obejrzę co mi się włączyło i... Level wbija i... Dobra. To nic, live. Trzymajcie się, cześć, dzięki za dzisiaj. Jutro może z rana jak będę grał to... Widać się gracie czy nie? Co? Ja kończę. Kończysz, no dalej, no co ty tak dzisiaj? Strasznie. No, kończę, zmęczony już jestem, wiesz, spać mi się chce. No tak wyszłem, to spytam się może jeszcze rano, czy jak? Blaku chyba gra, nie? No. Co Blaku Co grasz? pograjcie razem, a ja uciekam. Live Agasza, także... No. Przez 2-3 mecze może. No, także live Agasza, trzymajcie się. Ja to dokładnie Pa, się. pa. Jakoś kurwa nie wiem. Czy hardcore mi nie leci? Jutro może Infamous. Second Son. Obejrzę rano jak tam będzie. Ale na razie trzymajcie się, cześć. Dzięki, żeście byli.